Loron di'ak ba maluk haree-na'in televizaun GMN, no rona-na'in Rádiu FM Nasionál ba ita-nia Jesus Kristu hadomi. Ohin ita selebra loron solenidade Asunsaun Virjen Maria. Ita-nia tema ba loron espesiál ida-ne'e mak Maria modelu fiar-na'in. Atu haklean kona-ba tema ida-ne'e, ha'u sei lori ita ba rona hamutuk Maromak nia liafuan ne'ebé sei haktuir husi evanjelista São Lucas, kapítulu 1, versíkulu 39 to'o 56. Iha loron hirak ne'ebá, Maria hi'it an lalais ba foho, ba knua ida iha Judá. To'o tiha Zacarias nia uman, nia kumprimenta Isabel. Wainhira Isabel rona Maria nia lian, kosok-oan book an iha nia knotak ho ksolok. Nakonu ho Espíritu Santu, Isabel ko'alia ho lian maka'as dehan: Ita-Boot di'ak liu feto hotu-hotu. Ita-Boot nia oan di'ak liu. Be ha'u sé loos atu ha'u-Na'i nia inan hi'it an mai ha'u-nia uma? Basá Ita lia kumprimentu to'o tiha iha ha'u tilun, kosok-oan book an ho ksolok iha ha'u knotak. Rahun-di'ak ba ida ne'ebé fiar katak lia ne'ebé Na'i hateten sei sai tuir loloos duni. Maria hatán: Ha'u neon haksolok iha Maromak ha'u Maksoin. Basá Nia haree nia atan feto ne'ebé folin-laek. Tebes duni, hori ohin ba oin, ema hotu sei dehan ha'u rahun-di'ak. Basá ida ne'ebé bele buat hotu, halo buat kmanek wa'in tebes mai ha'u. Nia naran santu. Nia laran-luak hori otas ba otas ba sira ne'ebé hamta'uk Nia. Nia hatudu nia liman nia kbiit, hodi halakon ema loko-an sira. Nia hamonu ukun-na'in sira husi sira-nia tuur-fatin, hodi foti fali ema ki'ik sira. Nia haraik buat di'ak hotu ba ema mukit sira, hodi haruka ema riku sira fila fali ho liman mamuk. Nia tau matan ba nia atan Israel, hodi hanoin fali nia laran-luak, tuir lia-menon ne'ebé Nia hakotu ona ba nia bei-ala sira, ba Abraão no nia bei-oan sira ba nafatin. Maria hela ho Isabel besik fulan tolu, hafoin fila fali ba nia uma. Maluk sira mak ita-nia Jesus Kristu hadomi. Maria mak figura importante tebes iha salvasaun. Nia figura fiar nian. Nia figura ida ne'ebé besik ba Maromak. Figura ida ne'ebé hatene sé mak nia Na'i, sé mak nia Maromak. Maria besik ho Maromak, ita haree hosi istória moris ninian. Wainhira nia rona Maromak nia bolu katak ó atu sai Jesus nia inan, ne'ebé mai ko'alia liuhosi anju São Gabriel. I momentu ne'ebá anju dehan ba nia, ó sei ko'us. Maria hatán, oinsá ha'u bele ko'us, se ha'u la hola mane? Maibé anju dehan, ó lalika ta'uk, Espíritu Santu sei tun ba ó. Diálogu ne'ebé akontese ikus mai, taka ho liafuan fiar nian husi Na'in Feto rasik. Dehan, atan oan mak ne'e, halo tuir Ita-Boot nia hakarak bá. Maluk sira, halo tuir Maromak nia hakarak ne'e la'ós buat ne'ebé fasil. Maibé la'ós mós difisil se ita la'o ho fiar ne'ebé kle'an katak ita la mesak Maromak ho ita. Esperiénsia na'in-feto nian hatudu iha ne'ebá. Nia halo tuir Maromak nia hakarak iha buat hotu. Maski dala ruma sadik nia fiar, maibé nia prontu nafatin ho fiar ne'ebé kle'an la'o tuir dalan ida-ne'e. Ita haree esperiénsia ninian, wainhira nia atu tuur ahi, fatin ba nia la iha. Só nia hetan iha balada han fatin, iha ne'ebá nia tuur ahi iha ne'ebá. Ne'e terus boot ida ba Maria. No wainhira husi ne'ebá, ita haree situasaun ne'ebé ladún di'ak, Maria tenke lori Jesus Kristu halai ba to'o Ejitu. Iha ne'ebá, moris iha ne'ebá tinan barak. Depois sira tenke fila fali mai Nazaré. Ne'e mós terus lubuk ida ne'ebé nia hetan. Maibé nia tau nafatin nia fiar iha Maromak ne'ebé bolu nia. Iha tempu balu ita haree Maria terus lubuk ida mós. Wainhira Jesus halo otas 12, nia lakon tiha iha templu. Na'in-feto bá buka tuir, nia ho São José bá buka tuir, hetan tiha Jesus Kristu, na'in-feto dehan: "Tanba saida mak ó halo ami buka ó hanesan ne'e?" Hafoin Jesus hatán saida? Jesus dehan: "Tanba saida imi buka ha'u? Imi la hatene katak ha'u sei hela iha ha'u-nia Aman nia uma?" Liafuan ida ne'ebé ke xoke tebetebes Maria nia fuan. Maibé Maria rai hotu buat ne'e iha nia laran. No terus boot ne'ebé Maria sente, Maria hetan, mak wainhira nia haree rasik ho nia matan, ema kaer nia oan Jesus Kristu. Ema kaer nia, baku nia. Halo buat ne'ebé todan ba nia oan, to'o ikus mai, hedi nia ba krús, to'o mate iha krús, ida-ne'e ba Maria todan tebetebes. Maibé nia tau nia konfiansa nafatin iha Maromak. Ho situasaun sira ne'ebé hotu ne'ebé Maria hasoru, la halo nia lakon nia fiar. Maibé nia fiar maka'as liután. Wainhira Jesus atu mate, Jesus entrega Maria ba João. Dehan katak: "Ida-ne'e ó-nia inan." Hafoin dehan ba Maria: "Ida-ne'e ó-nia oan." Hosi situasaun moris Maria nian ita haree, nia la'o iha mundu, hala'o buat hotu, la'o tuir dalan Maromak nian. Hala'o buat hotu ho di'ak, ho loos tuir Maromak nia dalan, maka ohin ita selebra loron boot ita na'in-feto nian ne'ebé hi'it an ba lalehan. Maria goza Maromak nia ksolok. Maria goza Maromak nia glória. Maria hela hamutuk ho Maromak ba nafatin. Maibé molok atu tama iha ne'ebá, hanesan ohin ita rona, nia hetan terus lubuk ida. Maibé terus sira-ne'e halo nia fiar metin, to'o ikus mai nia goza Maromak nia glória, ne'ebé dehan mós iha livru Apokalipse. Iha ne'ebá ko'alia kona-ba na'in-feto. Ko'alia kona-ba feto ida ne'ebé iha nia moris tomak, nia hatudu nia an, ne'ebé dehan katak loro-matan. Nia hafutar nia ulun ho fitun 12 hanesan koroa ida. Símbolu ida ne'ebé fó ba na'in-feto, tanba na'in-feto merese duni nia simu, tanba nia halo buat hotu la'o tuir Maromak nia hakarak. Hosi esperiénsia Maria nian ne'e, bolu mós ita ida-idak. Katak lalehan ne'e ita hotu nian, ita sei goza hanesan na'in-feto. Maibé, importante ba ita mak ida-ne'e, ita moris tuir dalan Maromak nian. Moris halo tuir Maromak nia hakarak. Hasoru situasaun difisil oinsá, labele lakon fiar. Fiar nafatin ba Maromak, hanesan na'in-feto. Situasaun difisil halo nia fiar ne'e mihis-na'in, halo nia fiar ne'e maka'as liután. Ita mós hanesan. Tan ne'e mak ohin liafuan ne'ebé iha Evanjellu ita rona, Maria hahi'i Na'i Maromak ho nia vida tomak. Hahi'i Na'i Maromak tanba Maromak halo buat lubuk ida ba nia moris, halo buat lubuk ida iha nia vida. Halo buat ne'ebé ema haree iha ne'ebá, katak Maromak ne'e halo duni buat hotu ba Maria. Maria wainhira nia haraik an iha Maromak futar oin, nia hetan buat barak. Nia hetan bensaun barak, hetan grasa barak. No Maria hein hosi ita ida-idak, ne'ebé ita selebra nia loron ohin, atu ita mós bele moris tuir Maromak nia hakarak. Tan ne'e Maria konvida ita, atu iha loron boot ida-ne'e, konvida ita hotu, atu halo buat ne'ebé loos iha Maromak futar oin. Primeiru, komunikasaun ita-nian ho Na'i Maromak tenke la'o nafatin. la'o iha situasaun hotu, iha tempu di'ak, iha tempu aat, labele haluha Maromak ó-nia moris. Segundu, buka oinsá atu hatene agradese iha moris. Maria hanorin ita ida-ne'e katak nia simu buat hotu, nia mós agradese, ha'u klamar hahi'i Ita-Boot. Tanba Ita-Boot halo buat barak mai ha'u-nia moris. No ikus mai ita haree esperiénsia ne'ebé Maria husik mai ita mak ida-ne'e, keta haluha hahi'i Maromak loron kalan. Wainhira ó hahi'i Na'i Maromak loron kalan, Maromak ne'e sei la husik ó mesak, maibé nia sei akompaña ó, la'o ho ó. Tan ne'e ita reza liuhosi Na'in-Feto nia harohan da'et mai ita ida-idak, atu ita sai Maria nia oan loloos hodi la'o tuir Maromak nia hakarak. Ita reza mós ba ita-nia família sira hotu, atu la'o tuir dalan ne'ebé Na'in-Feto hatudu mai ita. Oinsá hatene hadomi, oinsá hatene estima, no oinsá la'o tuir no fó hanoin di'ak ba ema seluk. Ita reza ba ita-nia ukun-na'in nasaun nian, atu Na'in-Feto rasik tulun sira ida-idak atu hatuur buat ne'ebé loos, kumpre Maromak nia hanorin sira, la'o tuir Maromak nia dalan sira, atu ikus mai ita hotu bele sai duni Maromak nia oan, i la'o tuir duni buat ne'ebé Jesus dehan: Ida-ne'e ó-nia oan. Sai oan iha Maria, sai oan ne'ebé loloos, la'o tuir Inan nia hakarak, liuliu Inan hanorin ita oinsá atu la'o tuir Maromak nia dalan, ita la'o tuir ida-ne'e to'o nia rohan. Maromak ne'ebé aas, ohin hatudu nia glória, ohin hatudu nia salvasaun, ohin fó ksolok ba ita Na'in-Feto, ne'ebé ohin Na'in-Feto goza iha lalehan. Nia mós sei haraik bensaun mai ita hotu, sei tulun ita hotu atu la'o tuir dalan ne'ebé loos, atu ikus mai ita bele hetan haksolok, ita bele goza ho Maromak, hamutuk ho Na'in-Feto iha nia kadunan santu. Amen.